และขอเรียนเชิญสุภาพบุรุษทำความเคารพและยืนคำนับนะครับ สุภาพสตรียืนถอดสายบัวนะครับ เพื่อเป็นทำความเคารพนะครับ Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Arahato sammā bhagavato arahato. Kusalā dhammā abyākatā rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ samuppannā arūpino dhammā. Katamo rūpakkhandho yaṃ kiñci rūpaṃ atītānaṃ saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena saṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo viññāṇapaññatti dhātupaññatti sacca bhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattā mattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparama เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ได้ปูผ้าขาวนะครับ เพื่อจะได้โยงผ้าปูซานะครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippam saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Sabbītiyo vivajjan